Pini ni pain ko na ketam arochi klub kijasi nomination aloke jok arni. BJP, Congress, ASDC, CPIML, APHLC, AAP, lapen independent atumta alo jokpon. Lason si non nangki leji Karbiang long Autonomous Council Bank Pukili kacepati dundia phan nomination alo jokpon tanglo. Lason si pini nomination alo ke jok along alhi satwa main pen nagachi tongdun Assam Deputy Speaker Dr. Numon Mumin tachi tongdun. Adun thu pini kijasi nomination alo ke jokpon. Bukajan LA ke parlo constituency trok do lason si a constituency tin penta wang si do anabi anrat charia songta aron ateng pen nomination alo jokpon lo. Lapen methang party aphan ninga chithe ke do tumara tumta methang ke nidra phan takang chung karnya side chideng pon pen ning arong bohong chipi pon. Lalu, Deopani alat Tuhan yang diisi dan jalan ke jalan. Ini tu turun development awal itu bawah dengan bahan dengan pokali are resi kisman ikim sih ini turun. Setelah Deopani awal lagi inlong atok sih atok anok sih. Halan long atok na kilu dam log de towa kami silpin ada. Lang kami de do lapen ke meat tamiki lili dah. Muni tum kidu uthake kisu kitu Allah. Lasi nili matalo Deopani Johnsi nili haida tapi nili Deopani development panke bo isi nili company bu nili. Anthony Bongrong 24th number Deopani constituency pen APHLC asong pen non election ke chipati dunang ko at ke lahan lo lidum karbiara datum ianwan non aporsi chithi unang ko kopya podlo pulo dangte kedam tang ke cari ke chokche ame thangale ke chiri rock pen kai ke dame development amen pen kai ke chapavir akrong asukti mokha hai hui kisuman adafa hai hui kachitok penajo la hai hui ke chokche ilitum methang council pen kachiri nang jia jakong nang ke pitang atheke $6 teng itum chilong nang ji la pen ke kai ke dame itum inglong asotongan se rengdok ring ni dolong nang ji councilor rona tanga teng along ke pupensi nili labang so kili galong chipate don long lo la kenal tum rada hirjume lo la pen ke rada kar ilo